Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Sifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi yokuqala kaLuka verse 26. Apho sizawubona khona imimangaliso kaYehova. Apho sizawukholelwa khona lilizwi lakhe sivuseleleke. Sithi noba besimadolwa nzima simthandabuza, namhlanje sizawuvuseleleka. Sizawuthatha ilizwi eli namhlanje silibhekise kuthi namhlanje. Masiye sive ukuba ilizwi lokuqala lengelosi lithini. Ithi ingelosi xa ifika kuMariya, vuya wena ubabaliweyo, inkosi inawe, usikelelwe wena phakathi kwabafazi. Lilizwi lam nawe eli. Vuya apho ukhoyo. Vuya noba kuyiphi imeko. Ungakungabikho imeko ethatha uvuyo lakho. Usikelelwe. Thetha nathi namhlanje uYehova. Sithi xa sidibana nengxaki sazi ukuba thina uYehova wethu uthe sisikelelwe, sibabaliwe, sisikelelwe, sithandiwe, masivuye ngalo lonke ixesha. Athi xa ingelosi ithetha kanjalo othuke uMariya. Ithi ingelosi kuye ungothuki. Ithi kuverse 30, musa ukoyika Mariya uba ubabaliwe nguThixo. Mbiza ngegama lakhe, nawe uyalazi igama lakho uYesu. Uyalazi igama lakho. Awukakudanga kuwe. Ithi uyabona uyawuthabatha esizalweni uzale unyana umthiye ngoYesu. Athi yena uyawuba mkhulu, abizwe ngokuba ngunyana osenyangweni. Inkosi uThixo yakumnika itrone kaDavide uYesu, abe ngukumkani phezu kwendlu kaYakobi kude kube ngunaphakade. Nobukumkani bakhe bungabi nasiphelo. Thetha ngoYesu, hayi ngoYesu njena. Nguye ozawulawula kude kube ngunaphakade, ibe ubukumkani bakhe buzaba ngaphezulu kwabo bonke obukumkani balo mhlaba. Athi uMariya kuso isithunywa, kuyakuthini na ukuba ndingazi? Akamazi kaloku umntu ongutata. Nawukuzi ukuthi nje kuza kwenzeka kanjani. Kuza kwenzeka kanjani. Ndithi uMariya ufana nam nawe, engayazi ukuthi kukho imimangaliso kaYehova. Ungummangaliso, ungusoneni nani. Ngeke sizazi mysteries zakhe. Nekholo olu luyimystery. Ungayazi, ungeke uzuyazi mna nawe uba yenzeka kanjani, kodwa yena uyazi. Yolo nto funeka sikholelwe kulo ilizwi. Yena uyazi ukuba usebenza njani into zakhe. Singaphelelwa ngamandla, soloko sisemandleni ngoba yena uyazi, akho nto emhlulayo Yesu. Kuthi kusenjalo siphendule isithunywa, sithi kuye, uMoya oyiNgcwele uya kuza phezu kwakho, athi namandla osenyangweni akusibekele. Kungoko loo nto ingcwele izalwa nguwe iyakubizwa ngokuba ngunyana kaThixo. Imystery, laa mangaliso. Into esixelelayo uba uYesu 100% man, 100% God. Asisathandabuzi ngoku. Wabona ukuthi njena kwenzeke ini? Imimangaliso ngoYesu. Ithi nethi uba ingelosi igqiba ukuthetha konke ekuthethileyo, uMariya athi makwenzeke ngendlela othunywe ngayo. Avumelane nayo.
zangaqhankqalaza bebuza okanye abesithi ndisizayawubuza koobani. Zange abebuza, wathi njena makwenzeke ngendlela. Ilizwi xa lifika ufuna sithi Lord akwenzeka, let it be, mayenzeke ngendlela yakho. Senelizwi, nguye othetha kuthi ngelizwi, malenzeke, sivumelane nalo, singabe sithandabuza. uMaria zange ayithathele phantsi yonke leyo, wayibona uba inkulu ke, wakhupha umbongo wakhe, wakhupha indumiso evuye ngaphakathi, ngoba wazi ukuthi nje kukhethwe yena, maninzi amantombazana aseNazaretha, kodwa kuze kuye nje ilizwi, ingilosi size kuye nje, wathi udumo lumfanele, fanele ndidumise. Wathi umphefumlo wam uyenza nkulu inkosi, ebulele uMaria, evuye. Wathi umphefumlo wam ukwenza mkhulu Nkosi. Wathi nomoya wam ugcobile ngoThixo umsindisi wam, evuyile, ebulele indlela abulela ngayo. Ile ndlela nathi esifuneka sizidibanise noYesu ngayo, soloko sibulele, simdumise. Wathi ngokuba wakukhangela uthobeka komkhonzazana wakhe, kuba uyabona ziyawuqala kwangoku ukuthi ndingonoyolo zonke izizukulwana, ngokuba wandenzela izinto ezinkulu somandla. Khupha umbuleli uMaria, lingcwele igama lakhe, yaye inceba yakhe ikwizizukulwana ngezizukulwana kwabamoyikayo. Asiphakamisa nathi uMaria namhla, ukuthi nje inceba zakhe zikwizizukulwana ngezizukulwana. Asilandeli nje umuntu ongasuzenzela leyo ohamba kuyo, ithemba uYesu uyaphila namandla. Athi uMaria wenze amandla ngengalo yakhe, wabachitha abanerhatshi ekucingeni kweentliziyo zabo, wabawisa abanamandla ezitroneni zabo, wabaphakamisa abathobekileyo. Usifundisa uba masithobeke, yabaphakamisa Yehova abathobekileyo, abamoyikayo Yehova, abenza ngendlela athetha ngayo, abavumelana naye ngelizwi lakhe. Wahluthisa abalambileyo ngezinto ezilungileyo, mbongo kaMaria lo. Wabandulula abazizityebi belambatha, wasiza uIsrayeli umkhonzi wakhe, ngokukhumbula inceba yakhe, njengoko wathethayo koobawo bethu, kuAbraham nakwimbewu yakhe ngonaphakade. Umbongo kaMaria lo uzuqinisa mna nawe, uba wavumelana nela lizwi. Xa ilizwi lisithi vuya Maria, usikelelwe, ubabaliwe phakathi kwabafazi, wavuya, wavumelana nalo, wathi makwenzeke kanjalo. Wathi waqhuba wakhupha umbongo. Nathi masenze njalo, asinalo ixesha lothandabuza ngoku, liphelile ixesha lothandabuza ngoku. Masivumelane naye nelizwi lakhe. Ilizwi uPsalm 119 verse 105 uthi ilizwi lakhe lisisibane. Xa sithembe ilizwi lakhe lisisibane, lizasikhanyisela indlela emasihambe ngayo. Alisoze lijike, lizawuma ngonaphakade. Nkosi.